Паллӑ пушкӑрт поэчӗ Мустай Карим ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пултарулӑхне наци вулавӑшӗнче иртнӗ литература каҫӗнче аса илчӗҫ. Чи ҫӳллӗ ту ҫине хӑпартӑм эп. Ҫакӑн пек ятпа Мустай Карим хайлавсене чӑвашла куҫарса Валерий Туркай кӗнеке кӑларнӑ. Поэта хӑйне те ҫывӑх пӗлнӗрен ҫамрӑксене те ун пирки чылай кӑсӑклӑ самантсем каласа пачӗ вӑл. Чӑваш халӑхӗн питӗ ҫывӑх тусӗ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Унӑн пьесисене те лартнӑ пирӗн театрсем. Хӑй те килсе ҫӳренӗ вӑл пирӗн республикӑна. Чӑваш халӑхне питӗ юрататчӗ. Эпӗ темиҫе хутчен те ун патӗнче килӗнче те пулнӑ. Унӑн кинӗсенчен пӗри Венера чӑваш. Ҫавӑнпа та Мустай Карим 100 ҫул тултарнине эпир кунта Чӑваш Енре, Шупашкарта паллӑ тумасӑр тӑма ниепле те пултараймастпӑр. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев та Мустай Карим хайлавӗсем тарӑн шухӑшлӑ, ҫамрӑк ӑрушӑн кӑсӑклӑ та усӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Мустай Каримӑн кӗнекисене паллах вуланӑ, шкулта та халӗ те интересленетӗп, кӑсӑкланатӑп, питӗ килӗшет хама та. Ман шутпа ҫакӑн пек уявсем питӗ кирлӗ, литература каҫӗсем вӗсем ачасене тата ытларах та вулама хавхалантараҫҫӗ, писатель пултарулӑхӗпе ҫывӑхрах паллашма май параҫҫӗ. Поэзи каҫӗ паллӑ поэтсене аса илӳ авӑрне путарчӗ, ҫамрӑксене поэтӑн пултарулӑхне тарӑнрах тишкерме хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.